We must never allow that South Africa must be bullied. Ntabwo tugomba kwemera ko Afurika y'Epfo ikandamizwa n'ibihugu by'abakoloni. Amerika ntabwo igomba kudutekerereza icyo tugomba gukora. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirimo kurakazwa n'imitungo ya Burkina Faso, ntabwo igomba kudutegeka. Dushyigikiye Captain Traoré, turamushyigikiye kuko tuzi ko Traoré aharanira uburenganzira bwa Afurika. Turi Traoré kandi Traoré ni twebwe twese. Naramuka yishwe muzamenye ko bazaba bateye indi nkovu ikomeye cyane ku mugabane wa Afurika. Tugomba kumurwanira nk'uko turwanira uburenganzira bwa Afurika. Tugomba no gushyigikira ibihugu nk'Ubushinwa kuko bwatinyutse kwigomeka kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukayibwira ngo igikuzimu kubera ko itumva neza imikorere y'imisoro n'amahoro. Donald Trump ni umwanzi w'ubwe akaba umwanzi wacu kandi agomba kumenya ko tutamutinya. Ni umwana w'imyaka 2, iri zina Ibrahim Traoré ararize. Ese ubundi Kapiteni Ibrahim Traoré ni muntu ki? Yavutse ryari? Yavukiye he? Amashuri abanza n'ayisumbuye yayize hehe? Byagenze bite kugira ngo Kapiteni Ibrahim Traoré abe ari perezida, abe ari uwo tuzi uyu munsi? Ubuzima bwe mu n'urukundo, ubuzima bwe ibyo akunda n'imibereho ye kuva abaye perezida kugeza uyu munsi n'imiteganya ndasimbuka bimeze gute? Nibe tugiye kuvuga muri kiganiro kitari kirekire. Nyuma y'ikiganiro haza kubuza ibyo byose. Niba uri mushya kuri uyu muyoboro mushya wa YouTube Inyasi Media TV, kanda subscribe, ufungure inzogera kugira ngo video yose dushizeho ujyibona mu bambere. Urakaza neza. Kapiteni Ibrahim Traoré yavutse mu 1988, atangira amashuri ye i Bondoukou, umujyi wo mu burengerazuba bw'igihugu mu ntara ya Muhohan. Nyuma yerekeje mu mujyi wa kabiri w'igihugu Bobo Dioulasso kwiga amashuri yisumbuye. Mu mashuri yisumbuye Traoré yarazwi nk'umusore ucecetse ariko w'umuhanga. Kapiteni Ibrahim Traoré ukuriye agatsiko ka gisirikare kafashe ubutegetsi muri Burkina Faso, ubu niwe mutegetsi w'igihugu ukiri muto muri aka karere. Ni umusirikare umenyereye intambara, wagiye buhoro buhoro anenga ubutegetsi bw'uwo yahiritse ku ngamba zidatanga umusaruro mu kurwanya imitwe ya Islamic State na Oligarch. Kapiteni Traoré wa gatanu yahiritse Lieutenant Colonel Henry Damiba icyo gihe iba coup d'etat ya kabiri muri uwo mwaka muri Burkina Faso, ishobora gukerereza inzibacyuho yo guha ubutegetsi abasivile. Traoré w'imyaka 34 yatangiye igisirikare muri 2009, aho yabaye mu mitwe y'ingabo itandukanye irwana intambara mu burasirazuba n'amajyaruguru ya Burkina Faso. Mu kwezi kwa mbere yari mu basirikare bafashe Damiba guhirika ubutegetsi bwa Perezida Roch Marc Christian Kabore watowe mu nzira ya demokarasi. Ariko amezi 8 nyuma yabwo habaye kutumvikana mu gatsiko ka gisirikare kazwi nka Mouvement Patriotique pour la Sauvegarde et la Restauration MPCR. Uburyo butandukanye bwakoreshejwe na Damiba n'ubutegetsi bwe bw'inzibacyuho burimo gukaza gisirikare, gushyiraho abategetsi ba gisirikare mu ntara zirimo urugomo rukabije no gukaza ibitero mu majyaruguru n'uburasirazuba, byananiwe kunesha ibitero by'imitwe y'inyeshyamba ku basivili no ku basirikare. Ikigo Acred Info gikora ubusesenguzi bw'amakuru kivuga ko Burkina Faso yasimbuye umuturanyi wayo Mali kuba izingiro ry'ubugizi bwa nabi muri uyu mwaka. Ibyateye imyigaragambyo isaba kwegura kwa Damiba. Kuva muri 2015 haba coup d'etat yatumye bahita basesa umutwe w'ingabo zidasanzwe. Igisirikare cya Burkina Faso cyugarijwe n'urwikekwe no kutishimira uko ibintu bimeze. Ubushake mu ngabo bwaragabanyutse kubera ibitero bihoraho kandi bikaze by'inyeshyamba n'uburyo bukeya bwa gisirikare bwo kwirwanaho, cyane cyane mu bice byerekeye imipaka. Muri icyo gihe, igihe Kapiteni Ibrahim Traoré afata ubutegetsi,
Kapiteni Ibrahim Traore agifata ubutegetsi hahise haba intambara y'amagambo hagati y'uruhande rwe n'urwa Lieutenant Colonel Damiba, bituma haba ubwoba bw'intambara yo kurwanira ubutegetsi. Gusa icyo gihe ku cyumweru byatangajwe ko Damiba yeguye biha umwanya Traore wo kugenzura ubutegetsi no kuyobora igisirikare cyugarijwe n'inyeshyamba mu gihe kinini cy'igihugu n'akarere ka Saheli muri rusange. Kapiteni Traore icyo gihe kuwa gatanu arebwa no kunga igisirikare cyacitsemo ibice kuva kuri coup d'etat yapfubye muri 2015. Ishyirahamwe ry'abanyeshuri b'abayisilamu rya Burkina Faso IAMB naryo rivuga ko Traore yari umusore muto utuje cyane. Muri 2006 yagiye kwiga muri Université Joseph Kizerbo mu murwa mukuru wa Ouagadougou, aho yarangije afite amanota y'ikirenga. Mu mwaka wa 2009 yinjiye mu gisirikare hashize imyaka 2, ahita azamurwa bwa mbere mu ntera. Yakoze kandi amahugurwa yo kurashisha intwaro za muzinga muri Maroc. Nyuma yahise yoherezwa mu ngabo zirashisha intwaro ziremereye mu karere ka Kaya hagati mu gihugu cye. Mu mwaka wa 2014 yahawe ipeti rya Lieutenant Colonel. Nyuma uyu musirikare yagiye mu ngabo za ONU ziri mu butumwa muri Mali zizwe ku izina rya MINUSMA, kandi avugwa mu ngabo zagaragaje ubutwari mu gihe cy'ibitero bikomeye by'inyeshyamba mu karere ka Timbuktu muri 2018. Mu mwaka wa 2019 Traore yarwanye mu gitero cyiswe Otapuan cyamaze amezi 7 burasirazuba bwa Burkina Faso. Yarwanye kandi mu bitero byinshi byo mu majyaruguru y'iki gihugu. Mu mwaka wa 2020 ubwo yahawe ipeti rya kapiteni. Kuva muri Werurwe Traore yari umukuru w'umutwe w'ingabo zirashisha intwaro ziremereye zikorera mu gace ka Kaya hari hagati hashyira mu majyaruguru ya Burkina Faso. Mu magambo ye icyo gihe hari kuwa gatanu yavugiye kuri televiziyo ya leta RTBTV. Yarivugiye ati ingingo twari twiyemeje ku ntango yagambaniwe n'umuyobozi wacu ariwe Lieutenant Colonel Paul Henry Damiba kuzahara k'umutekano ariyo mpamvu y'iki gikorwa cyacu. Byashyizwe inyuma y'ibindi ku mpamvu z'ibyifuzo bya politiki bidafatika. Ku cyumweru yabwiye VOI y'Igifaransa ati ntabwo nafashe icyemezo cyo gufata ubutegetsi, naratoranyijwe. Bimaze ibyumweru 3 bitogota. Nicyo gihe yabivugaga. Namaze hafi cyumweru i Ouagadougou mvugana nawe Damiba, ariko nta na kimwe, kandi abantu barabona inzira ya politike yari yarafashwe. Twatanze inzira nyinshi z'ibisubizo, ariko amaherezo numvise ko turimo gukina politike aho gukora icyatuzanye. Kuri uwo munsi kandi yabwiye France 24 ati ndabizi Ubufaransa ntibwakwivanga byeruye mu byacu. Niba dufite abantu badufasha uyu munsi, mwihitamo ubuntu Burusiya. Abanyamerika ubu ni abafatanyabikorwa bacu, ariko dushobora no gufatanya n'Uburusiya. Ntabwo rero ari ikibazo cy'Ubufaransa cyangwa Uburusiya na wanye. Icyo gihe ku cyumweru abwira abategetsi bo muri guverinoma yagize ati ndi muto kurusha benshi muri hano, ntabwo twifuza ibi byabaye, ariko nta yandi mahitamo twari dufite. Mu minsi mike ishize twabangamiye gusinzira kwanyu, twabangamiye gusinzira kuko abatuye Ouagadougou kubera kurasa. Ibi ntitwabishakaga, ariko ibi bintu biba mu buzima. Mu mezi make ari imbere tuzakora ibyakabaye byarakozwe mu mezi 8 ashize. Ibintu byose ubu birihutirwa. Ese ubundi abandi bavugaga iki? Icyo gihe kuwa gatanu ikinyamakuru cyigenga Wakati Cell ku rubuga rwacyo cyanditse kigira kiti Ibrahim Traore yafashe ubutegetsi kimwe n'uwitwa Thomas Sankara. Nawe kandi muri coup d'etat kimwe nawe kandi mu myaka 34. Ibi byaba ari andi mateka
ya Burkina Faso mu gushaka ikindi gihangange. Naho kuri Radio Omega yo muri Burkina Faso, umuntu utaratangajwe yari agize Haile Traoré ari hafi cyane y'ingabo ze, afite ubushake n'ubutwari, ntashobora kumara amezi 6 atarasanga ingabo ku rugamba. Nyuma y'ibyo byose tumaze kubona, ni iyihe mpamvu Traoré yigaruriye imitima ya benshi muri Afurika no ku isi? Muri uyu mwaka wa 2025 nta gitangazamakuru na kimwe cyo mu Rwanda ndetse no hanze, muri Afurika hose ndetse no ku isi kitavuga Ibrahim Traoré. Kapiteni Ibrahim Traoré, umutegetsi wa gisirikare wa Burkina Faso, amaze kubaka izina nk'umutegetsi ukunzwe kandi ukunda Afurika, ugamije kubohora igihugu cye icyo abona nk'ubukoloni bw'iki gihe bw'ibihugu by'iburengerazuba. Ubutumwa bwe bwumvikana muri Afurika yose no hanze yayo, aho abamushyigikiye babona ko ari kugera ikirenge mu cy'intwari za Afurika nka Thomas Sankara n'aba Burkina Faso bamwe bitaga Che Guevara wa Afurika. Beverly Ochieng, umushakashatsi mu kigo cyo Control Risks, yabwiye Inyasi Media TV ko Traoré izina rye rimaze kuba rinini. Numvise abanyapolitiki n'abanditsi mu bihugu nka Kenya bavuga bati niko bimeze, niwe mugabo. Beverly yongeraho ko ubutumwa bwe burebana n'ibihe turimo, aho abanyafurika benshi bakimanga imibanire n'uburengerazuba, banibaza kuko ku mugabane nk'uyu ukize cyane ku mutungo kamere hakiri ubukene bukabije. Nyuma yo gufata ubutegetsi ku ngufu mu mwaka wa 2022, ubutegetsi bwa Traoré bwahise bucyana umubano n'Ubufaransa bwahoze bukoloniza iki gihugu, maze bukomeza ubucuti n'Uburusiya, harimo umubano mu bya gisirikare, banatangira politike y'ubukungu isa n'iy'Uburusiya. Iyi irimo gushinga kompanyi ya leta y'ubucuruzi bwa mine, gusaba kompanyi zo hanze gutanga 15% by'imigabane yazo ku bikorwa bakora mu gihugu, no guha ubumenyi aba Burkina Faso. Burkinabe. Iryo tegeko rinareba Nourigord, kompanyi yo mu Burusiya yatangiye gukora muri Burkina Faso mu kwezi gushize mu bucukuzi bwa zahabu. Nka kimwe mu byo Traoré yita impinduramatwara byo gushaka uko igihugu cye cyungukira ku mutungo kamere wacyo, ubutegetsi bwe burimo kandi kubaka uruganda rutunganya zahabu Refinery no gushyiraho ububiko reserve bwa zahabu, ikintu cya mbere mu mateka y'iki gihugu. Gusa kompanyi zo mu bihugu by'iburengerazuba zo zirimo guhura n'ibihe bikomeye, nka kompanyi Salama Resources ikorerayo ariko yo muri Australia irimo kurega leta ya Burkina Faso nyuma y'uko yambuwe uburenganzira bwo kuhakorera. Leta kandi yahaye kompanyi zo mu gihugu ibirombe 2 bya zahabu, mbere byari ibya kompanyi yo mu Bwongereza, kandi mu kwezi gushize leta yavuze ko igiye gufata n'ibindi birombe bya kompanyi mvamahanga. Enoch Land Aikins, umushakashatsi mu kigo Institute for Security Studies cyo muri Afurika y'Epfo, yabwiye Inyasi Media TV ko impinduramatwara zikaze za Traoré zongereye gukundwa kwe muri Afurika. Enoch yunzemo ati ubu ashobora kuba ari we perezida ukunzwe cyane muri Afurika. Ugukundwa kwe kwakongejwe cyane n'imbuga nkoranyambaga, harimo n'ibimuvugwaho bitari ukuri, akenshi na kenshi bigamije gusiga amavuta isura ye. Amashusho yakozwe na Artificial Intelligence yerekana abahanzi b'ibyamamare nka R. Kelly, Rihanna, Justin Bieber na Beyonce baririmba uyu mugabo, nubwo bitigeze bibaho mu by'ukuri. Beverly Ochieng avuga ko Traoré yabonye cyane n'abanyafurika mu nama ya Rush Africa Summit ya 2023, abwira abategetsi ba Afurika ngo bareke kwitwara nk'ibikinisho bibyinishwa imbyino yose abakoloni bacuranze. Iryo jambo rye ryasubiwemo cyane n'ibinyamakuru mu Burusiya, byagize uruhare runini mu kugaragaza isura nziza ya Traoré nk'umuntu ukunda Afurika. Beverly avuga ko kubera iyo njyana ihabwa intege n'imbuga nkoranyambaga, isura ye yakwiriye henshi ku isi,
harimo no mu banyamerika bakomoka muri Afurika no mu bongereza b'abirabura nk'uko abivuga. Beverly yakomeje avuga ati umuntu wese wahuye n'ivanguramoko, ubukoloni n'ubucakara ashobora kwiyumva mu butumwa bwe. Akomoza kuba umuraperi w'umwirabura wo muri Amerika Meek Mill yaramutangaje kuri X mu mpera z'umwaka ushize, avuga uburyo akunda imbaraga n'umutima bye, nubwo yibeshye Traoré akamwita Burkina Faso nyuma agasiba ubwo butumwa. Gusa perezida w'Ubufaransa we si umufana we, asobanura Traoré nk'umwe mu bashingira amagambo ye ku mpaka zimaze igihe kinini hagati y'ubwigenge n'ubukoloni. Traoré arakunzwe cyane nubwo bwose yananiwe kugera ku byo yemeye byo kurandura umutwe witwaje intwaro witira idini ya Islam umaze imyaka 10 utera impagarara n'ivangura, ndetse ubu wagukiye no mu gihugu cy'igituranyi cyahoze gitekanye cya Benin. Ubutegetsi bwe kandi bwibasiye cyane abatavuga rumwe nabwo, itangazamakuru, imiryango itegamiye kuri leta, kandi buhana ababunenga barimo abaganga n'abacamanza, bukabohereza ku rugamba kurwanya wa mutwe witwaje intwaro. Kuri Leonardo Depanye, wungirije umukuru w'ikigo International Crisis Group muri Afurika, avuga ko Traoré ashyigikiwe kuko aracyari muto mu gihugu cy'urubyiruko. Ikigereranyo cy'imyaka muri iki gihugu ni 17.7. Yabwiye Inyasi Media TV ko akoresha ahahise mu kubaka izina rye nk'uwaje ameze nka Sankara, kandi asa ubugeni bwa politiki kuko utera ubwoba igihugu cyose kubera intambara ukizeze ejo heza. Ni umuhanga cyane muri uwo mukino. Sankara yagiye ku butegetsi kuri coup d'etat mu 1983 afite imyaka 33, maze igihugu cyose kimujya inyuma mu ntera ivuga ngo igihugu cyangwa urupfu tuzatsinda, igihugu cyangwa urupfu tuzatsinda. Yishwe nyuma y'imyaka 4 mu yindi coup d'etat yasubije Burkina Faso mu mubano n'Ubufaransa kugeza Traoré afashe ubutegetsi. Umusesenguzi ku by'umutekano Professeur Kwesi Aning wo muri Ghana avuga ko ugukundwa kwa Traoré gusobanuye impinduka muri politiki zirimo kuba muri Afurika, by'umwihariko Afurika y'Iburengerazuba. Ubushakashatsi bwakozwe na Afrobarometer mu 2024 mu bihugu 39 bya Afurika bwerekanye gusubira inyuma mu gushyigikira demokarasi, nubwo ariyo ikiri imbere mu buryo bw'imitekerereze byifuzwa, cyangwa se mu buryo bw'imitegekere bwifuzwa. Professeur Aning yabwiye Inyasi Media TV ko demokarasi yananiwe guha icyizere urubyiruko. Ntabwo yahaye urubyiruko imirimo cyangwa uburenganzira cyangwa uburezi n'ubuzima byiza. Avuga ko Traoré harimo gutanga andi mahitamo, ari nako agarura intekerezo z'ibihe bibiri by'ingenzi, harimo n'igihe cya nyuma y'ubwigenge ahari ku butegetsi nka Kwame Nkrumah wa Ghana na Kenneth Kaunda wa Zambia, n'igihe cya nyuma yaho cy'abantu nka Sankara na Jerry Rawlings bakoze coup d'etat nazo zashyigikiwe cyane icyo gihe. Mu kwezi kwa mbere mu irahira rya perezida mushya wa Ghana John Mahama, Perezida Traoré yishimiye bikomeye n'imbaga yari ihari kurusha undi wese ubwo yageraga aho byabereye, yambaye imyenda ye ya gisirikare na pistole ku itako. Professeur Aning yakomeje avuga ati aho ahari abandi bakuru b'ibihugu 21 ariko Traoré yinjiye, abantu bahise bishima cyane, yewe n'abarinda umukuru w'igihugu cyanjye birutse inyuma ye. Birumvikana ko Traoré akunzwe cyane, naho atandukanye na perezida His Excellency Perezida Paul Kagame. Traoré atanga ishusho itandukanye cyane niya bamwe mu bategetsi b'ibihugu bya Afurika bagorwa no gutambuka kugenda n'amaguru, ariko bakagundira ubutegetsi biba amatora nk'uko Aning abivuga. Gusa Perezida Paul Kagame we arenza ahangaha, ntashobora kuvugwa ndetse ntanagereranywa. Ati Traoré yifitiye icyizere n'isura ifunguye cyane n'inseko,
ni umuntu w'ijambo ry'imbaraga kandi yiyerekana nk'umugabo w'abantu. Amakuru aheruka gutangazwa na banki y'isi y'ikigega mpuzamahanga cy'imari IMF yahaye imbaraga ubutegetsi bwe mu kuvuga ko ubukungu bwa Burkina Faso buhagaze neza kandi ubutegetsi bwateye intambwe mu byo bwinjiza, mu kugabanya imishahara y'abakozi no gushora mu burezi, ubuzima no gufasha abakene. Banki y'isi ivuga ko nubwo izamuka ry'ibiciro ryavuye kuri 0.7% muri 2023 rikagera kuri 4.2% muri 2024, ubukene bukabije abaturage batunzwe no munsi y'amadolari 2 ku munsi bwabagabanutseho hafi 2% bukagera kuri 24.9% kubera kuzamuka gukomeye mu buhinzi n'urwego rwa serivisi. Nubwo izi raporo z'ibigo by'imari byo muri Amerika ari nziza, imibanire ya Burkina Faso na Amerika hamwe n'Ubufaransa ntiyifashe neza. Urugero rwa vuba aha ni ibyavuzwe n'umukuru w'ingabo za Amerika muri Afurika, General Michel Langley, ko Traoré akoresha zahabu y'igihugu cye mu kurinda ubutegetsi bwe aho kwikoresha mu nyungu z'igihugu. Ibi byabaye nko gushimangira uko Amerika isanzwe ibona ibintu, ko ingabo z'Uburusiya zirinda Traoré nabwo bugahabwa umugabane mu bucukuzi bwa zahabu ya Burkina Faso nyuma y'uko mu butegetsi bwirukanye ingabo z'Ubufaransa muri 2023. Ibyavuzwe na General Langley mu ntangiriro z'ukwezi gushize kwa Mata mu nteko nshingamategeko ya Amerika byarakaje abashyigikiye Traoré, babifashe nko guhinduranya isura y'intwari yabo. Ibi byarushijeho gukara nyuma yaho gato ubwo ubutegetsi bwa Kapiteni Traoré bwatangaje ko bwaburijemo kudeta, bavuga ko abayiteguye babikoreye muri Cote d'Ivoire aho General Langley yari yakoreye uruzinduko. Cote d'Ivoire yahakanye uruhare mu mugambi wari wese, mu gihe ubutegetsi bw'ingabo za Amerika muri Afurika USA Africa Command bwavuze ko uruzinduko rwa General Langley rwibanze ku gukemura ibibazo by'umutekano bihuriweho harimo ubuhezanguni bukabije. Ubutegetsi bwa Traoré bwahise butegura imwe mu myiyerekano ikomeye cyane mu murwa mukuru wa Ouagadougou yo kwamagana abakoloni n'ibikoresho byabo ko bashaka gukuraho Kapiteni Traoré. Umunyamuziki Osibi Johan, umwe mu bari muri iyo myiyerekano, yabwiye ibiro ntaramakuru Associated Press ati kubera ko Colin Powell yabeshye Iraq yarashenywe, Barack Obama yarabeshye, Gaddafi aricwa, ariko ubu ibinyoma byabo ntacyo bizadutwara. Imyiyerekano nk'iyo yo gushyigikira Traoré yabereye no mu mijyi yo mu mahanga harimo na Londres mu Bwongereza kuri uwo munsi. Nyuma nawe yagiye ku mbuga nkoranyambaga yandika mu Gifaransa n'Icyongereza ashimira abasanye ibitekerezo nawe byo kugira Burkina Faso nshya na Afurika nshya. Yongeraho ati twese hamwe dufatanyije tuzatsinda bagashaka buhake n'abakoloni, tugira Afurika yigenga, ishema n'agaciro. Biragoye kumenya amaherezo y'uyu mukapiteni ukiri muto, gusa we n'abandi bategetsi ba gisirikare muri Mali na Niger banyeganyije Afurika y'Iburengerazuba n'ibindi bihugu bifatira urugero rwabo byirukana ingabo z'Ubufaransa. Abo bategetsi batatu kandi bashize hamwe bivana mu muryango w'ubukungu w'ibihugu by'Iburengerazuba bwa Afurika ECOWAS, bashinga umuryango wabo aho ubucuruzi hagati yabo bufunguye umusoro ku bicuruzwa wa 0.5% gusa ku byinjira mu bihugu byabo. Wa mushakashatsi Enoch Lang Aikens avuga ko Traoré ashobora kwigira ku bandi, kubwo Rawlings yafataga ubutegetsi muri Ghana afite imyaka 22, yiswe Yezu Muto, ariko nyuma y'imyaka 19 yananiwe guhangana na ruswa nubwo yafashije kubaka demokarasi. Kugira ngo agire umurage urama, Enoch Aikens abona ko Kapiteni Traoré yakwibanda ku kugera ku mahoro no kubaka inzego zikomeye mu gihugu zizana imiyoborere myiza. Njyewe bategura ikiganiro kandi nkakibigezaho, nitwa Nsengiyumva Ignace. Niyo bagiye gukanda subscribe. Ciao ciao.